Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadinil amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudariku, hadirin dan hadirat, jamaah kaum muslimin dan muslimat, para shaimin dan shaimat yang tiang muliakan, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita panjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita semua nikmat tiada tara, nikmat tiada hingga, nikmat yang tidak akan pernah kita bisa menghitung jumlah yang telah diberikan oleh Allah. Mulai saat kita dari keluar, mulai dari rahim ibu kita sampai detik ini. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam sebuah ayat suci Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau seandainya kalian menghitung nikmat Allah, tidak akan pernah kalian bisa menghitung jumlahnya. Nikmat yang mungkin dalam pemikiran tiang pelungguh sami, enggak barangkali siq tiang pelungguh sami pikir rezeki. Sementara Allah Subhanahu wa taala dengan bahasa yang umum nikmat, segala saq isiq terasakan, saq isiq nikmati, termasuk nenten hanya masalah persoalan yang menyangkut materi atau kepeng benang doang. Laguq saq teican siq Allah Subhanahu wa taala, pagi niki masih teican idup. Masih tepada teican sehat walafiat. Masih tepada teican hidayah dan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Saq melen tepada dateng jok masjid niki. Selueq atau sepenoq kancen pelungguh tiang saq araq oleh wilayah Tegal niki khususnya. Niki saq teican angen mele taek solat berjamaah subuh di masjid niki. Niki nikmat luar biasa. Itulah yang tiang katakan nikmat hidayah. Nikmat saq teican siq Allah Subhanahu wa taala, melen tisiq waktu niki untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala juga memberikan kepada tiang pelungguh sami, mun tepada bareng-bareng renungin, mata masih bisa melihat dengan jernih. Maaf, ndeq teican bute. Kentok masih ngendengah dengan terang, ndeq tebeng kedok. Biwih masih ntau ngeraos, ndeq tepakuq. Ime naen te masih ntau bergerak dengan normal, alhamdulillah. Bukankah niki nikmat yang juga sangat luar biasa? Coba tindang-indang jemaah. Nikmat saq teican temaraq siq tiang sebut-sebut baruq niki doang. Pire biaye, pire kepeng boyaq amun yaq araq entan yaq koslet doang. Koslet yang istilahan. Araq entan yaq kurang berfungsi doang. Berapa biaya yang harus kita keluarkan? Sehingga ndeq naraq kata lain leq tiang pelungguh sami kecuali lueq-lueq ucap alhamdulillah. Amun persoalan saq misal ini kekurangan kepeng benang, ini kekurangan atau sengkean idap ndeqman mauq araq saq kemelet, ndeqman tercape, meleq tenu ndeqman bau isiq, meletan teni ndeqman bau tercape. Jelapan tan tetulakan ya jemaah. Ya. Lueq-lueq syukur jok Allah Taala, jelap tan tulakan. Andai kata engke ndeq keman tebeng sang lemaq, sang elat, dait Allah Taala saq Maha Tau piran saat saq tepat tau tiaq tebengan napi saq melet. Jelas niki? Sehingga napi ya, napi nilai positif mamun meniki entat tebeng mikir, niki nikmat masih aran jamaah. Napi tau sisi lebih, napi positif, selalu tiaq jadi hamba yang bersyukur. Ndeq tiaq lueqan ngeremeng. Ndeq tiaq lueqan yaq lonto tebeng engkes-engkes lonto. Kenapa? Coba. Niki perlu tiang sampaikan sebelum memulai pengajian kita. Sengaq ndin sekediq atau ye lueq dengan. Contoh, ndin men teketuan. Berembe kabar side telang bae. Aduh, aneh. Untuk masih irup, semeton aneh. Aku stres. Aku stres. Araq kadang dengan meniki nen bejawab. Berembe kabar side semeton? Aduh. Kabar-kabar menu, wah. Untuk masih irup, kepeng benang ni sepi mimit apa-apa sengkeh. Maaf jamaah yang muliakan. Amun dengan saq ngerenung, dengan saq berfikir, ndeq naraq sebenar kata lain amun teketuan berembe kabar. Alhamdulillah. Ndeq naraq kata lain selain alham. Hatta misal niki. Ya tutuq wah kesusah te. Ya tutuq kelelah temikir. Si penoq, si teparan diriq te, masalah te. Si penoq utang te. Si penoq ruan kesulitan-kesulitan saq isiq tedait, demi teketuan berembe kabar. Alhamdulillah. Jelas niki? Amun persoalan-persoalan saq kesulitan-kesulitan saq isiq tedait, amun tengindeng, pire taun tekeneriq tesusah, puq pire taun tekeneriq teseneng. Andet keneriq tesusah mungkin 2 taun terakhir mulai corona, puq pire taq pire puluh taun, pire olasan taun teseneng dait wah baik ya ngerumut. Tebeng susah 2 taun. Adet ini pada ngindang bait hikmahan. Oh, ye aran idap dengan nyakit nih. Ye aran idap dengan jeleng nih. Ye aran idap dengan kekurangan. Supaya timbul kemudian kesadaran di saat teican kelebihan siq Allah Ta'ala, berembe kemai keseneng indahnya di saat kita berbagi, peduli terhadap orang lain. Orang lain selain diriq te jamaah. Teperhatian ruan semeton, pisaq sampun, tinaq sai amaq sai. Teperhatian pokok keluarga lah. Bagaimana kita menjaga hubungan yang harmonis bersama mereka. Silaturahim. Dendeq tejelap-jelap kontek kena putus wah. Mele petoan hubungan silaturahim. Jamaah yang tiang muliakan, leq dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu." Waalaikumsalam warahmatullah. Sai-sai, base Nabi, nine maupun mame, ahabba an yubsat lahu fi rizqihi, melen telapangan rezekin, melen telueqan rezekin, melen tepemolah rezekin, wa yunsa'a lahu fi atharih, melen teparpanjang, tepebelo umur siq Allah Ta'ala, falyasil rahimahu, sambung hubungan silaturahimnya, sambung hubungan kekerabatannya, lueqan tat saling laiq, lueqan tat saling pete, saq lowong waktun, saq penoqan longgar waktun, ngalah lalo mete. Lebih-lebih mangkin andai kate waktu ndeq naraq handphone, naraq isiq saling tanya ketuan kabar. Insya Allah jamaah, saq aran saling pete, saling boyaq, saling laiq, subhanallah. Ye lueq gati hikmah, lueq gati manfaat. Bahkan maraq unin istilah leq side tiang. Napi unin tamu mendatangkan rezeki. Coba secara logika, secara pikiran sederhana. Amun tedatengin siq temue. Mau tidak mau, paling tidak saq yaq sugulan tojok temue nike napi? Sejelang-jelang telah misal, maaf. Napi yaq sugul? Sekeder-keder aiq, kupi, teh. Ndeq naraq waktu ndeqman dateng temue, ye bis gule. Teh doang masih. Laguq temue laloq dateng aran. Pisaq sampu laloq dateng tumben malik. Oh, pelain dalem lepetean mana-mana seperapat juluq. Berembe jantan bares tepikir, demakan juluq. Rezeki niki yaq dateng. Berembe tadan? Ya amun tuah ngembait juluq tadahan teke bares berembe siteq sahur. Meten tejarin. Kan niki contoh sederhana jamaah. Dan yang kedua, mun iniq saling laiq, iniq saling pete, insya Allah jamaah agak terhindar te, tejauhan te, insya Allah langan suuzon, langan berburuk sangka. Amun side tiang kemudian datengin, apa kemudian suatu saat ini temu cerita tentang keluarga semeton, naq sai, amaq sai, papuq, baloq. Maka ia meni-meni cerita, wah, ndeq enti, aku ditewi. Solah manusia. Bagus. Ndeq naraq tie cerita saq tepinaq-pinaq aran. Itu hikmahnya. Laguq andai kata namun temau cerita, ya segera. Pantes entelang, kelaiq entelang wah ni. Laiq tu entelang wah lite singkat kepeng no pun entelang. Nah, kadang-kadang kemudian timbul fitnah-fitnah, cerita dari cerita, ia tepebelok. Laguq mun silaturahim, insya Allah. Jelas, jemaah? Mempererat tali silaturahim kita. Makin bulan suci Ramadan niki tepererat hubungan te kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hablum minallah kita tingkatkan, hablum minallah kita perbanyak. Alhamdulillah, sande wah girang biasa taek. Untung Ramadan, keberkahan Ramadan, hikmah Ramadan, ini temangkin kita taek sembahyang. Alhamdulillah, dia lakukan salat berjamaah. Alhamdulillah, taek terawih. Dait mula misal leq side tiang, niki kelebihan fadilah daripada Ramadan, jamaah. Saq aran tegawe sunat, aru badeq-badeq kejarang te. Mangkin alhamdulillah, sampai 20 rakaat salat tarawih, telu rakaat witir, 23 selapuq njarin, baun tegawe. Mudah-mudahan niki menjadi bagi sande neman sama sekali ini pacu taek untuk masjid, mudahan langkah awal yang baik untuk memulai hijrah. Saq biasa sembahyang leq bale, taek sembahyang jok masjid. Sande wah biasa gawe sunat, alhamdulillah, mudah-mudahan terbiasa dengan pelaksanaan ibadah-ibadah dengan keberadaan kita di bulan suci Ramadan niki. Coba silaq jamaah mun tiang pelungguh sami endang 23 rakaat setelah sembahyang ba'diyah Isya ampoq niki. Amun di luar bulan Ramadan dendeq boyaq puluhan rakaat. Dua rakaat ba'diyah doang kadang-kadang penoq dengan demen selesai sembahyang langsung ngangkat tombong. Tures. Silaq, tetundeq. Mangkin mu alhamdulillah baun sampai 23 rakaat. Sekalipun mangkin-mangkin niki badeq wah mulain laguq congang-congangan ruen jamaah te. Wah mulain. Ndeq tiang nuduh niki laguq gitaq tiang leq jamaah saq toq biasa tiang mimpin jamaah salat tarawih. Ye beda ruen semangat awal piran kance mangkin baruq masuk 10 kedua padahal. 12 jelo niki nggih. Ndeqman pertengahan doang, ndeqman ampoq. Berembe jagen cerite lemaq ndeqman wah setengah. Ndaq saq bebalik ayat pun bebalik lentong makmum. Maaf jamaah yang tiang muliakan, niki mumpung tiang inget perlu saling peringat dalam hal niki. Tiang pelungguh sami kereng tedengah doa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Piran udah temulai girang kadu doa niki? Mulai bulan Rajab. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Ndeq napi 2 bulan sendeq teman tame Ramadan oleh tebedoe, baik nunas jok Allah Taala. Adeq tican baik, "Ballighna Ramadan." Dican kegamaan neneq kaji adeq bedait baik kance bulan Ramadan. 2 bulanan oleh tetunas. Potican tebedait, tebeng tebedait. Pemakaq deh mendah bedait ke sante-sante ente. Maka deh mendah bedait ke selo-selo ente. Leq awal-awal jaq semangat. Bahkan marhaban ya Ramadan. Ngunin status teh. Selamat datang bulan penuh berkah, selamat datang bulan penuh ampunan. Terus lemaq to rame malik status niki demen wah yaq lalo puase. Selamat tinggal Ramadan. Tangisan air mata unin. Pret. Unin piaq status, nangis tebilin siq puase. Mbe ye dengan-dengan saq nangis tebilin puase, berembe ruen? Leq terawih be juluq. Mangkin niki maaf, tiang ketuan juluq adeq saq tiang dendeq memperkira-kira. Leq jamaah pelinggih tiang saq leq deriki jamaah Tegal, masjid napi aran niki? Masjid Al Istiqomah. Ini tetep mbe ruen leq malam pertame jangke wibian. Jurja, jujur saja. Hah? Maju sap. Niki pengakuan side pade kan? Ya. Mule dengan pun badeq-badeq ke tiang niki pun teparan aran Masjid Al Istiqomah, adeq istiqomah jamaahan. Jangken masjid teparan Al Istiqomah. Laguq memang istiqomah niki berat, memang berat. Laguq maksud ke tiang, perlu tiang ulang malik sabar nike, bas 2 bulan oleh telakoq tunas ojok Allah Taala. Temaaf jamaah, dengan-dengan saq mawah mati ngebilinan niki, ya Allah, siq melet gati ya bedait. Bahkan araq dengan mati, maraq lemaq ni, anu, mulai puase. Araq saq mati tanggal 30 Syaban. Bas lemaq ni dengan tame bulan berkah, tebait umur siq Allah Taala, siq melet. Wayene sejelo doang. Yaq tetulakan siq melet. Musi de tiang, alhamdulillah, masih tican sehat walafiat, tebeng umur jangke mangkin. Iye gaq mati nang. Napi unin tiang bejawab perak. Side tiang belaku adeq tican baik bedait kance bulan Ramadan. Andene berbenton manusie, pone tejelo niki. Ane ye kembe wah bedait kance aku, gerah yen tane lawan ke. Kire-kire andene muni jamaah yang tiang muliakan. Bedait tane. 2 bulan oleh belaku. Saq melet bedait kance aku. Puq makaq beni ntan sante-sante cuek-cuek tane lawan ke. Napi ni taq bejawab anden? Maaf jamaah. Niki fakta, realita dan kenyataan. Napi ni taq kire-kire tao jawab? Contohlah misal pelinggih. Heran dah. Hah? Pak Jailani siq melet bedait kance tiang. Andai kaq telaiq jok baling ke siq ustaz tie jaq. Tuah tao angen kah? Hah? Laeq oleh yuran diriq saq melet beda. Pok dateng sekali jok balen de Pak Jailani. De dateng jok balen de lawan ke maraq niki. Wah, congok. Iaq de sugulan ke kupi teh. Ndeq. Iaq de lawan ke ngeraos. Ndeq. Malah-malah ape de bili laiq ke toto laiq. Berembe angen ke tiang? Oh iye, ni saq melet bedait kance tiang. Kire-kire iniq ke meleq dateng malik? Iniq ke meleqan ya bedait malik kancen ya? Untung base nin den tao ngeraos jamaah. Jelas niki? Wahai kita yang merindukan Ramadan, saq tetep bedoe, silaq ye tindeng. Dait jujur jamaah, amun tindeng-indeng pade fisik te masing-masing, memang ye mulai ya terase saq aran angen te saq lemes, kadang bejage ulen dateng ya dah. Lelah, letih, ngantok, abot, ipuh, gedaq. Ye kancen demen be ya naru azan. Atau demen tuah dengah be suare azan aneh. Ngebang, wah ni. Ndeq sekediq karingan ite mele tero kecongok, bejulu aneh kah. Lelah irap kah. Bares ke betarawih aku aneh. Ini ndeq maraq niki tetep ngangen. Ndeq napa ini, ya pasti wah idap. Jamaah yang tiang muliakan. Sehingga penoq kadang mulai kene de baruq maju sap, congang sap, mulai araq wah bale karingan langan. Padahal leq bale ye congok-congok masih. Ye momot. Terus niki ujian endah jamaah. Demen terawih taek, alhamdulillah masih tetaek terawih. Jangke sekelem. Laguq imam to ngerumun karingan. Kah santin imam ni. Ngene. Imam ndeq naraq salaq, ye tegerumunan. Kenti ye be imam te, suruh saq bajang-bajang ade tarungkah. Ni wah jam 8.30 lebih wah. Ite biase jam 8.30 selesai ente. Kah suruh tie jari imam. Ngene. Ya mohon maaf jamaah. Tiang, oleh saq tetep tao kemimpin terawih. Si pikiran ke gati angen-angen makmum saq maraq niki. Angkaq, ya baik unik jarin saling nasihat kance saq jari-jari imam. Ane perlu ente masih adil jari imam. Terlalu panjang, jangan. Terlalu pendek, jangan. Adin adeng laloq dendeq, kasap laloq dendeq. Yang sedang-sedang saja. Kan maraq niki. Kebeng de contoh. Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Coba side sekali, berembe tadi beramin amun maraq niki unin imam. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Allahu Akbar. Niki imam saq kedue. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bares keturas aku isiq imam tie, ngene. Amun ie tat, ya, santai laloq care zaman now niki, mohon maaf, jamaah. Adeng telaloq pelih tegerumunan te. Ya tekasap laloq tegerumunan te. Tetu ndeq? Sai begerumun mut kasap laloq saq toaq. Bajang jaq. Ba tie kanggo kimam aku tie. Demen keterawih aku mun haq baruq no, oh, waladdallin. Amin. Sehingga makmum tergantung imam. Coba bedinang ya jamaah. Amun jelap, gupuh, kasap, kewah entan bace Fatihah maraq saq baruq. Makmum tergantung imam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Jelap. Den tao imam ya kena amin. Namun saq maraq kedue baruq. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ini. Jadi iraman makmum tergantung irama imam. Kasap imam, kasap makmum. Slow imam, slow makmum. Laguq dalam hal niki terawih karena 20 rakaat terlalu panjang, terlalu pendek, yang sedang. Kenapa salah? Amun wah biasa sedang-sedang entan, apa yang alasan malik makmum niki? Apa yang udah malik berarti gedaq wah. Ya mula asli, asli gedaq. Ya, mohon maaf lah jamaah. Ya kena anu jarin, ya serba salah terkadang jari imam. Coba diindang ya sila. Imam periak separuh. Tiang jari imam ya dah. Ndeq tetebeng mentelah isi makmum. Coba betinang sila pak sai saq jari imam leq deriki pelinggih demi. Ndeq menah duduk baca, mubalek baca selawat. Terus teh. Coba teh endotan tadah ya. Nidok makmum terus. Kembe jari imam teh. Hah? Laguq imam ndeq nuah ya tidok side, ya de tongok, ya de momot, ya de tokok. Bahkan ya de tindoq. Ndeq tuah, ite aja turas. Dah kamenu tegurumunan, Mas. Jamaah hadirin yang tiang muliakan. Mari kita ingat Ramadan ini berbulan-bulan oleh tetunas. Ndeq entah temikir jamaah, andai kata tican ya maraq saq baruq niki deh lemes, malas idap. Ya Allah. Yen den terasa wah niki 12 mauq teh. Laun malam ke-13 terawih. Lemaq silung-ilung pun ya duduk terawih niki. Demen wah malam 30, melincar de pete masjid atau de mulai terawih de dadai te. Taun mudik malik amut masih tican idup. Jelas niki? Ane indeng ya be jamaah sila amun masalah kepada lemah irap, lelah idap, lemes idap, sang pada doang badeq ke. Sehingga setan niki ndeq apa pilih-pilih yang ganggu. Ya, bahkan amun dengan tekena tuan guru, tekena ustaz, lah ya sayan atasan pangkat setan saq ganggu. Laguq kadang iya datang mikir jamaah. Lah. Apa ning kau sampean ngingetan jamaah suri adin dindik beq kendor semangat terawih terus kenceng segera taun tiap muni doang. Meh. Nah, kadang niki si taubat diri temasih. Amun tiur pada lemes idap teniki jaq. Indang ya besila. Sayan lueq sid bebuka perasa kejat sayan kuat laguq ya sayan lemes tu. Ya. Nah, jadi jamaah yang tiang muliakan, mari. Niki sudah hampir kita akan memasuki setengah permainan sudah mun ibarat pertandingan niki dalam sepak bola. Ibarat dengan dalam pertandingan udah hampir setengah. Nah, lemaq ya sayan beleq malik godaan jamaah. Diindang ya biampuk niki. Wah, dari tahun ke tahun tegawe. Sayan lemaq leq akhir malik 10 malam terakhir. Oh, godaan semakin beleq malik. Justru leq derike sesuai dengan yang kita alami dari tahun ke tahun, justru leq akhir-akhir puasa leq side tiang ye taun pada penoq lalu boyaq jari napi naran? Jari sini lebaran, sini hari raya. Padahal kadang-kadang bare samun yaq lalu jok toko, jok kembe, ye demen boye dengan rame. Boye-boye kana ngembeli apa? Ndeq napa taek terawih. Pokon teleq dengan rame. Tinggalin masjid, terawih ndeq, ise ndeq. Ya Allah, ya Rabb. Niki mohon maaf bagi pelinggih tiang. Alhamdulillah sama si taek. Enggak entat saranin. Amun bau tulakan semangat malam pertama ente terawih laeq. Mangkin niki mohon maaf, ye penoq salah paham. Terawih jaq terawih nuah, laguq pire jaq mauq kan. Pares ne dateng. Pun mauq araq due telu kali salam, milu terawih. Laguq leq ronde-ronde terakhir. Ise nyebok. Atau kadang ndeq nyebok sembahyang mesaq. Napi jaq side kalah laloq, napi side kelecang, napi side sebab Apa de telat dateng, paling-paling side congok kelelahan, ini paran diriq, momot. Saq khawatiran temaliq mun ndeq side kelalah kelecang isiq TV. Mun ndeq TV, HP, ie side kedek, ie side wah ngebang, wah de kedung, cek. Saq bace WA, saq bace SMS, saq main game. Niki cobaan saq mangkin niki, jemaah. Jelas? Inget, jemaah, singkirkan saq lain-lain niki bas araq sebulan, jemaah. Ya, sekali setahun, waktu araq sebulan, mun te ndeq pacu, maaf, jemaah yang muliakan. Maka merugilah kita. Nah, niki tiang sampean juga jok pelinggih sami terkait tentang niki, jemaah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu saat beliau naik di atas mimbar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taek di atas mimbar. Lalu kemudian beliau mengatakan, "Amin. Amin. Amin." Tiga kali Rasulullah mengucapkan, "Amin." Setelah selesai berkhutbah, para sahabat ridwanullah alaihim ajmain bertanya, beketuan para sahabat, "Ya Rasulullah, kami mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan amin tiga kali. Padahal ndeq naraq dengan bedoe, ndeq naraq dengan dengah tesuare dengan muni. Napi side aminan, ya Rasulullah? Sai bedoe, ya Rasulullah, pade beramin?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Baruq waktu tiang taek mimbar, malaikat Jibril dateng. Dan malaikat Jibril bedoe telu kali, ie pun beramin telu kali," basen Nabi. Saq pertame, malaikat Jibril mengatakan, "Raghima anfu rajulin dzukirtu indahu wa lam yusalli alai, faqultu amin." Ucapan ke saq beramin pertame, basen Nabi, malaikat Jibril bedoe, "Raghima anfu rajulin," hina dinalah seseorang, celakalah seseorang yang dia dengar nama saya disebutkan. Ie dengah aran ke tesebut isiq nie, siq dengan nike leq julun nie. "Wa lam yusalli alayya." Laguq ndeqn mele beselawat. Ndeqn mele ucap selawat. Maksud niki amun tedengah ucapan Nabi tiang pelungguh sami tesebut, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berselawat. Bahkan di dalam riwayat hadis saq lain tersebut, "Al-bakhilu indi," yang saya sebut dengan pelit menurut saya, kata Rasulullah, dengan saq pelit menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah alladzi man dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dengan saq demen dengah aran kaku tesebut, maraq tejait biwih ndeqn mele berselawat jok aku. Nah, niki basen Nabi dengan saq teparan pelit. Nah, malaikat Jibril ie bedoe, mudah-mudahan hine dengan saq tesebut aran Nabi Muhammad, dait ndeq naraq mengucap amin, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aminan tisi Nabi. Napi kenen artin makna amin? Istajib, ya Allah. Kabulan, ya Neneq Kaji. Ya Allah, de kabulan. Nabi sallallahu alaihi wasallam dekat sedang naik ke atas mimbar pun kena amin, kabulan, ya Allah. Malaikat bedoe, aden saq hine baik dengan saq tesebut aran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun ndeq mengucapkan selawat. Jelas, jemaah? Ingat, selawat niki sangat bermanfaat. Bahkan amun tiang pelungguh sami kemudian pikir, ya, dendeq side tiang umat saq ngaku diri jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala sendiri saq ciptaq Nabi tiang pelungguh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq ciptaq selapuq manusie, jin, makhluk saq araq leq langit dait saq leq bumi niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Allah pun berselawat kepada Nabi. Selapuq malaikat berselawat jok Nabi. Maka dengan-dengan beriman pun teperintah aden pada berselawat jok Nabi tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran surat Al-Ahzab mun salah ayat 56. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Niki ayat Al-Quran, jemaah. Innallaha wa malaikatahu, sesungguhnya Allah dan selapuq malaikat-malaikat Allah, yusalluna 'alan nabi, berselawat selapuan jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi, ucapkanlah kalian selawat kepadanya. Wasallimu taslima, dan ucapkan juga keselamatan untuknya. Niki perintah, jamaah. Sehingga mulai mangkin sande wah girang muni berselawat, khususnya pada saat aran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tersebut, ucapkanlah selawat. Selawat itu, jamaah, sekalin sida tiang baca selawat, 10 kalin tebales siq Allah Ta'ala. Man shalla alayya salatan wahidatan. Niki bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang berselawat kepadaku sekali saja, sallallahu alaihi biha asyra. Allah yang membalas selawat itu 10 kali. Manfaat selawat, jamaah. Maaf niki. Amun tiang pelungguh sami baca selawat nariyah. Napi ni tetembeq leq selawat nariyah nika tunas? Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman. Niki doa, jamaah. Amun setiap sida tiang kadang mulai berdoa, kadang niki sin tebuka. Allahumma salli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, atau mungkin dengan selawat saq baruq, Allahumma salli salatan kamilah. Ya Allah, berikanlah selawat yang sempurna. Wasallim salaman tamman, dan berikanlah keselamatan yang sempurna. Ala sayyidina Muhammadin, kepada penghulu kami, Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi tanhallu bihal uqadu. Niki manfaat selawat, jamaah. Tanhallu bihal uqadu. Amun tiaq bait leq selawat nariyah niki tesebutan tenapi ruen hikmah fadilah dengan berselawat jok baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanhallu bihal uqad, akan terbuka dengan membaca selawat itu al-uqadu, ikatan-ikatan. Ande naraq barang bejeret, wah det, wah dalem, kepoh kesugulan, wah det-det, wah bejeret. Sengke sugul, wah det talian jeretan niki, tanhallu, kembukaan. Dengan bacaan selawat. Barang betali yang terbuka talinya, ikatannya. Terus, pertama, tanhallu bihal uqadu. Kedua, segera diapal. Tanfariju bihal kurabu, akan diberikan kemudahan, kelonggaran dari segala kesulitan. Mun araq barang sengke-sengke, sulit-sulit, insya Allah tanfarij. Mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kesulitan tersebut dengan ucapan selawat. Wa tuqda bihal hawaij. Dan insya Allah diselesaikan segala hajat keinginan. Tebengan insya Allah, insya Allah Subhanahu wa taala mun araq ruen kemeleq te. Napi ruen angen saq meletan, insya Allah. Araq ndeq leq side tiang saq ndeq naraq meletan. Selama te masih hidup, ndeq naraq dengan ndeq melet. Andai kata ndeq temeletan dunia, akhirat segerah te ndeq melet. Araq dengan ndeq meletan surga. Andai ne leq dunia, araq hajat kemelet, saq ndeqman tercapai, melet. Bahkan tetap tetunas. Mudah-mudahan dengan selawat, tuqda bihal hawaij, akan diberikan segala hajat keinginan. Terus napi malik? Wa tunalu bihi ar-raghaib. Mudah-mudahan dia akan dapatkan segala keinginannya. Mau, insya Allah, dengan memperbanyak selawat. Sehingga jamaah, maaf, amun araq sengke-sengke, sulit-sulit, dat tidak apa-apa niki, coba perbanyak selawat. Dendeq wah lueq-lueq, araq jaq temulai, mana-mana 1000 bes jelo-jelo. Ya, 1000 sejelo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Niki paling konteq. Ya, amun tiaq tao dengan selawat saq lengkap setelah baca tahiyat nike, sayan afdal malik. Ya. Amun bau 1000 nike, insya Allah. De coba ya, ampoq. Sai kenerin susah, sai kenerin lueq masalah, sai kenerin lueq utang, coba. Kadu saq 1000 je bejoloq. Mbe unin de baca selawat setelah tahiyat akhir nike. Ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Seki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Dua. Upiran ya 1000. Ya, dengan ada yang senang ni, barang beleq meleq teh. Itu sekedar tiap berselawat doang. Mbe ngerian dia lalo melincar, tetu lain bebujan, bepanas, lalo pete. Iya, ndana ni. Atau sampai telalo tuntut pete. Ande teli atas montor, selawat kancean. Ande jeget bedagang, momot, mecun, dia naraq dengan beregaq-regaq, selawat baca. Daripada temaaf. Mbe tiaq ngerumon. Mbe dan arah. Pilih ne main game, beserian mah unin. Dia naraq yang kena itu puasa. Perbanyak selawat. Insya Allah. Mudah-mudahan Allah berikan min haitsu la yahtasib. Jelas, Lek? Maaf, jujur, jemaah. Ya, molah ndeq telaksana sebut niki. Hah? Wah, te ndeq girang gawe. Selain niki, mungkin ada side pade berstatus jari dagang, aruan dan muni ngeremeng ngerumun. Aru kengkah sugul aku jalan maq meni-meni kesepian unin. Dengan side tiang mele tesugul ada dagang, nun dateng, nun bis barang. Nah, ni demen tu ni. Ya, saran te bedagang ini naraq, ini ende, ini rame, ini sepi, ini dengan sekedar liwat-liwat lidok doang lolos. Ini beketuan-tuan doang, ya, ya, empayu burung. Ada selawat, besit lawan. Jelas, jemaah? Ya, makna le selawat, makna selawat nariyah sabaru isi kartian dan nika. Termasuk side tiang dalam segala urusan. Coba pun indeng, mun te boyaq daun bebele, daun sagar, daun-daunan saq yaq lakar jari napi aran? Jari wat. Karang tekene ndaq lupaq laguq bacane selawat tu ni. Telu kali ni. Girang dedengah ndeq niki. Amun tinggi nginang, ada apa dengan selawat? Subhanallah. Jelas niki? Nah, jadi niki saq pertama, jemaah. Raghima anfu rajulin dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Hinalah seseorang di saat dia mendengar namaku disebutkan, kata Rasulullah, dia tidak mau berselawat kepadaku. Saq kedue, wallahu a'lam bissawab. Lemaq telanjut insyaallah. Ya. Napi sinaminan siq Nabi sallallahu alaihi wasallam saq kedue kance saq ketelu. Jam 6 lebih 16 menit. Wayen tetutuqan. Mudah-mudahan napi saq mauq tedengah pagi subuh niki, mudah-mudahan berkah, mudah-mudahan menjadi ilmu yang bermanfaat, mudah-mudahan tiang pelungguh sami tebareng-bareng nunas jok Deside Allah Subhanahu wa Taala, adin teterimaq baik seluruh amal ibadah te. Mudah-mudahan teican semangat terus dalam beribadah. Semakin lueq mauq te puase, mudah-mudahan semangat akan terus bertambah dalam beribadah. Mudah-mudahan jamaah yang tiang muliakan, kita semua diberikan keistiqomahan di dalam beribadah. Amin ya rabbal alamin. Niki yang bisa tiang sampaikan. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Mari kita sama-sama menadahkan tangan kepada Allah, nunas kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan harapan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala mengabulkan doa-doa kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. اللهم فقهنا وفقه أهلنا في الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتلاوتنا ودعاءنا وجميع عباداتنا وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Dengan mendengar tadi.